Chwng ADC area o je eto sikhok staff kwrwini bagwi aswk transfer wngmani, taibo se chwng school rogo, primary rogo derai tongkha. Aboni bagwi jara transfer wngnai rok tama birodhi ruling borokno taisa jagano tubunani hwnwi ang abedon khlaio. Tai kaisa ani age onek request ba kok sakha je ADC area school ba lama je MDC road tongo, obotwi je fine, abobo khlainani bagwi ang abedon khlaio. Hwnkhe ADC, MDC rokni fund bo bahai khe wngkha wngya, abobo ang sina muchungo. Tai kaisa, chwng eto 3 bochor otikranto cholai tongkha, chwng kunu public rokno je mendes ba ja kisu nini jumeyani ja kisu aboni, abobo chini amolo tabuk kisu kwrwi. Phainai development ni je samung, ang jai jai khai tama khai man maya, chwng joto miliwi no o Pabitra House bisingo ang abono no sana naimani, joto sorkar no wngthwng, hai phano chwng ekta protinidhi, nini rajyopal ba jara vote batlai mannai chwng ekoi no, hai hwnwi nini aro ang onurudh khaijago. Aboni bagwi dorot dakti dakti je budget ni ba je samung ni, aboni bagwi ang nini thano onurudh sao ang, bebakni bagwi ang chubachu sano, abo belai khai chaliya. AT school tai kaisa chini ADC area bisingo tama ADC, AT school. Tai se school kamar rwgwi tongkha ang, kintu protek rajya sarkar ba nini je sorkari school, chini jonosadharon rok porenani bagwi se soiliya. Tama hwnwi soiliya, chwng abo dakti dakti chwng abono inquiry khlainani bagwi ba ja kisu bahai khe hamnai, sikha protisthan-o, lama-o, chwng to ADC chwng bebak sao, ADC area 7000, hwnkhe nini general o 3000. O 7000 o chwng tama unnoto ma khainai, abo jotono miliwi chwng abono sothik babe samung charwna bagwi ang abedon khlaio. Aswk sawino chairman sahab, ang ani kokno oro. Abo sabo khlai hwnkhe ADC authority, zonal, sub zonal, village committee no management khlai. Abo bai thangya, state government bo bini block advisory committee chairman ni bisingtwi management khlaio. Ang age session o bo sao, abo pajon wng tongkha. Hoi BAC totally rajya sarkar stop khlaiwi state ADC no hand over ma khlainai. Keba hwnkhe ba ao, nwngno state government jehetu panchayati raj ni system tikhlai chalogo hwnkhe nwngno chalok sidi ma hinnai. Abo chini khatorjak wng tongkha, pulling and pushing bebsa wngma hai. Karon, charjon borok control khlaio sir. Sub zonal chairman, sub zonal officer, bobo village committee no naikolwi tongo. BAC chairman, BDO, bobo village committee no naikolwi tongo. Bobo thangya, bobo thangya. Tini Honorable CM saka, FFC ni rang, 15 Finance Commission ni rang, 75% VC level twi thango, 25% BAC level twi thango. Hwnkhe sabo chaloknai, sabo chalokya. Ka aboni bagwino 58 block tongmani jagao 42 tabuk BAC tongo. O BAC ni malik le sabo, malik seklaimani jora. Tabuk state government de malik naki ADC authority de malik. Aboni bagwino chwng bar bar sao, Rajya Sarkar tristor panchayat chalokma hai. Talika kaham wngwi interlocutor ni bisingtwi phano aap log mil gaya Tipraland hwnkhe oro chengsokna bagwi phano tristor village committee khlai sok tongkhe khoti tamba aboni stepping rina nango chwng. Bar bar, bar bar abo chwng stress rio. Abo khe hai. Tai kaisa chwng forest ni bepare chwng nukha. Tabuk joto sob in je bill khlaimani, chwng oro table tangwi pass khlai rohorkha, oro kuno treasury opposition hinwi jotono thansa. Opposition phano treasury ni pokhe hai chwng samung khlai tongo. Joto hinwi chini council chairman, honorable chairman ni je leadership chini je council, oro abo sob khet bai ai bai soman hai, oro birodhi dol, treasury dol ekdom bwkha thansa. Tabuk hwnkhe chwng oroni pass khlai rohorkha. Joto din porjonto governor assent khlaiya sak porjonto abo ain wngya. Abo bill o bill kwchai tongnai. Abo khlainani le bo jaga kwchai tongkha. Age bo bill pass wngwi oroni thangkha, bo bill governor ni assent wngya. Joto din porjonto assent wngya khai oro taisa phaio rules wngwi village committee level porjonto public benefit ni bagwi chaloknani lama khatorjak wng tongo. Aboni bagwino bo jaga abo lock wng tongkha, interlock bo jaga. O lock no khuluknani hwnkhe tamo dorkar, abo chwng nangwi tongo. Oro khe ang sina muchungkha forest ni matter o. Forest ni oro o two third area se ADC hwnkhe joto forest se ani. Kintu tabuk porjonto forest ni je chini beat office ba range office chini ranger rok tongmani, abo khe pukur khai hwnkhe chini, a hwnkhe rajya sarkar ni ha hai wng tongkha. Buphang baiwi, lama kwlaiwi, nornani porjonto rajya sarkar ADC ni principal officer, forest ni principal officer, forest guard, forester ni khoroksa borok porjonto o buphangno tanwi maya. Rajya sarkar ni joto sob, joto din porjonto order riya khai. Abo twma jat ain. Aboni bagwino emon poribesh, emon kathamo chwng khlaina nango. Jol, jongol, jomin, jibon. Tribal is the part of the ecosystem of the forest. Tribal mane no, jonojati mane no, bolongni part, bolong kwrwi khe tribal thas thangya. Ga o bolongni bagwi, protection ni bagwi no, jol, jongol, jomin, jibon, abo se chini langmani, laibumani buma. Aboni protection khlaina hinwi since 1985 ni simi chwng ADC manphano, oro mungsa se wngya kho. Chwng gila sarkar thango, gila sarkar phaio. 587 ta village committee ni bisingo chini 40 ta BAC tongo, tabuk tai 33 ta village committee ADC ni BAC o haboi, kintu abo panchayat samiti o tong tongmani BAC o haboi, tabuk 42 ta BAC wngkha. Tabuk already age 40 ta BAC tongmani, tabuk 42 ta BAC wngkha. 42 ta BAC ni bisingo 587 ta village committee wngkha. O village committee protected wngnani hinkhe abo ki sub zonal bai protected wngnai, naki abo ki block bai protected wngnai? Block sao joto sob Prime Minister Awas Yojana ni nok rimani sub zonal, zonal rimaya, abo ang se rinai. Sabono rinai? O village committee ni tokhiti pungkhiti no rinai. Ang se rinai. Rajya Sarkar ni Panchayat Department. Oro khe hai saka, anaros kainani nok si tanani abo hwnkhe ang village committee rinai. Bo part khe ADC ni sub zonal, zonal naikolnai. Bo part hwnkhe BAC naikolnai. Abo hai puzzle wng tongwi dagari lai tonglai ble. Aboni bagwino je sorkar rajyo o tongo, Prime Minister Awas Yojana ni nok jodi rinani sanction wngnani hwnkhe BJP sorkar phaikhe sudu BJP ni borok mano, CPM phaikhe sudu CPM ni borok mano. Hwnkhe ADC ni bisingtwi jodi je kunu sorkar regional political party tong hwnkhe anaros kainai bibhinno hwnkhe jotto regional political party ni somorthok ni beneficiary rwngman tongkha. Abo balancing bo jaga khlainai. Aboni bagwino tabuk je TRIFED hin tongmani, abo Tribal Cooperative Marketing Development Federation of India Limited, i abo khai sai tongo. Ao, Bharatborsho je 11.5 koti ba 12 koti je tribal tongmani, abo joto se ani, aboni chairman ang, aro abo parallel bhabe develop khlaina nangnai. Je tribal tongmani, je production tongmani, noksi rapmani, nini waying rapmani, abo joto ang painai. Ya painai hinkhe tamo wngkha, state government ni forest department da abono phalnani bagwi agency wngnai, naki ADC ni forest department aboni agency wngnai. Je jaga ang buphang baima porni se tanwi maya hinkhe ang oro o ang naikolna simi se dayitto. I can look after only, I cannot manipulate. Hai se wng tongkha ble, ang buphang bo tan maya. Buphang kai lama torinani hinwi saka, National Highway torinani. Sir, National Highway torinani ani khaklap saka twi ADC, o khaklap saka twi o je segun tong tongmani, ani forest department ni honorable EM kok khaisa bo se saimaliya. Sabo sanai kai, aroni beat office ni, range office ni forester rok se, ei gach eibabe jaibo, rasta eibabe beka hoya jaibo. Oboni management bo jaga. Bo jaga kwchai tongkha. 1985 ni simi chwng ADC authority hwnkhai bo jaga stagnation wng tongkha. Aboni bagwi no chwng je tabuk je bill chini chwng thangkha, bill thango kwchai tongwi, governor aro thangkhe kwchai tongwi, sam kwchar khe cabinet. Hingke state cabinet kwcharimani. His Excellency Governor abo assent khlaiya tongmani. Jotodin porjonto assent khlaiya hingkhe abo bill ba bill kuthwi nonglai. Aboni bisingoi Rajya Sarkar bai ADC miliwi abo bujinani dorkar. Tribal dorodi, jonojati dorodi, tribal rokni upokarni bagwi gila political party phaio. Tribal jodi ata lepsa cha hakai, ang bo lepsa chanai hinwi tongo. Kintu joto sob tribal ni bag khai, bill khai joto tala rijak le. O tala ni chabi bo jaga. O tala ni chabi phiyoknani hinkhe responsibility person sabo bo jaga. Chini bomtwi khlai movement wngna nangnai. Naki personal movement, naki doliya movement. Aboni bagwi no ang sana muchungo Honorable Chairman sir. Iya bo chwng taibo juralo babe. Ang sanani muchungo oro chwng onek kisu language rokni kok salaio, onek kisu wngkorokni kok salaio. Jekunu problem wngkha khe thana thanglaio. Thana thanani dorkar se nangya. Thana thanani proshno se phaiya. Karon chini customary law no chwng bar bar discussion wngo. Tabuk decision wngwi execution khlainani jora wngkha. Jemon ani oro wngko sao, buaijwk bai hwnkhe ba kok kontri se saimaya pho. Halam rokni bisingkhe buaijwk nongkha hwnkhe guna muchungkhe yago ri guloi bui manpho. O customary law le tamo bini abo Riyang ni juda, Debbarma ni juda, Molsom ni juda, Kaipeng ni juda. Abo combined customary law khlai maliya diba? Je nirbachon uttor wngkha hwnkhe, election laikha hwnkhe, bibhinno political party rubber bagan sok chalaio, bibhinno wngko sok chalaio, abo thana thangya oi customary law ni chini somajpoti ni bisingtwi ei nwng abo hai khlaimani chaliya. Aboni bagwi nwng bini rubber bagan soka proman wngkha, nwng hai khlaimani. Court o thanglai kha hwnkhe sakhi wngdi, court wngdi, karon chini borok police hwnkhe se thor thor kirio, nok yakai thango. Police hwnkhe se chwng kirio. Emon police rok bo ukil rok bo hai, je borok rok damsa karwi lokha bo habwi tongkha, bo tamo onnai khlaikha bo sisiya. Bo o dino rubber bagan khamman dino bo ayang rubber bagan tisa musuk charina thango. Bini bumung se case wng tongkha. I jinis rok naikha hwnkhe ang khe hino customary law se final decision nana nango. Jemon oro chini Bimal Das sama hai. Abo chini wngkorok bo wngo. Jamatia hoda bo wngo, Mizo rok bo wngo. Aro thangkha hwnkhe silai twlangwi musui butharwi bazaro phalwi tongo. Forest department phaikha, nwng tani bagwi abo musui kok. Tlang thang hwnkhe gari kasari rwkha jail o chopnani. Aroni head phaikha. Tani bagwi nwng bono gari kasari tlang hwnkhe bo musui kogo. Tambai kok hwnkhe silai bai kogo. O silai khe sorkari silai, bini bektigoto silai. Chwngma mwsa kirimani bai nogo nogo silai tonibo. Borok kokna bagwi ya belai. Borok kokna khe chwng daily kokma thamo. Amader ekhane erokom nungnai lama, lama hinse o aroni je pradhan head. Abo se bachiri tonmani hwnkhe. Tabuk khai hai. Chwng buini dopha bai suklukjagwi ain kanon bichar siya, o lengpromani no protection khlaina bagwi, protection ni bagwi no short time o maximum protection ni bagwi no chwng customary law. Customary law ni bising hwnkhe chwng khlaikha hwnkhe chwng onek borok sao nwng jodi samung chaya khlaikha hwnkhe osu rang dondi nangnai, osu botol nwng tang, uko nangnai, nini sorbot nangnai, osu keji nini tal misri nangnai hinwi pai pai bwle. Aboni bagwi no hino. Jesuk ain court kachari hinwi aswk jwngjal wngo. Police rok emon onek somoi wngo je kaisa no romna thangthani tei kaisa sotroi tubu thani hwnkhe ang onnai se khlaiya hwnkhe tani bagwi ang romjaknani ba hinai bo tai kubun jaga thang phaio. Last o bolong borok rok wngmani tongo. Onek kisu wngo. Aboni bagwi no customary law no chwng dakti execute khlainani forest protection wngnani bagwi forest ni malik khe chwng abo kunu din chwng protection wngya. Haising bo protection wngya. Twi protection wngya. Overflow wngo chini, twi phaio, watwi phaio, flood wngwi borok thwio. Flood wngwi borok mai mwsaya. Flood wngwi lama bondo. Flood wngwi twi kakhai thangkha. Flood wngwi joto wngwi thangkha. Rainfall over. Crisis khe twi manya. Twi khe kwrwi. Abo kwrwi kintu phiraba chwng chini ROR khlainani thangkha hinkhe chini ADC ni yago chwng bo kwrwi. Phiyaba kwbangma development ni samung khlainani thangkha hinkhe chwngno wngko rwjago. Aphuru khe ADC ni yakgwi thangni hwnjago. Kintu chini kagoj potro khlainani thangkha, ba khe document khlainani thangkha hwnkha hwnkhe chwng ADC o, ADC ni je office tongmani, romna abo zonal, sub zonal twi phano chwng khlai rwi manya. Chwng aboni bagwi chwng ma thango, onek somoyo chwng ROR khlainani bagwino Bangladesh ni borok phaina oro citizenship namani se phano kothin hai khe ma tongo. Aroni borok phainai jemon oro sohoje oroni kagoj potro Aadhaar theke arombo khlainai ration card o bumung tisai ma man se phano chwng ROR o bumung tisanani belai kosto tongo. Onek panchayat secretary chwngno TC rohorna choya, chini borok kaijagwi thangkha hinkhe. Ayang ration card o bumung tisanani, bwsaini kami tisanani, voter list o bumung tisanani. Omo belai kheno kothin, belai kheno kothin khe tonjago. Haini bagwi omo bo o chini je oro je bill o je swijak, aboni mote khe twlangwi thangkhe tei jotono miliwi, tamo treasury, tamo birodhi jotono miliwi khalai khe hinkhe chini ADC elaka tongnai, sudu Tiprasa ya, wansa, toksa joto tongnai, ADC elakani basinda joto, jotoni no subida wngnani. Haini bagwi chwng oro birodhita khlaiya karwi nai, chwng o bill no jotono pass khlai rwi rohor kheno chao jotono gosiwi. Chwng nugo tini aswk ADC mamani 39 bosor wngkha, tabuk porjonto chwng আর একটু গভীরভাবে চিন্তা করতে হবে, আলোচনার দরকার, হেই দরকার, হয়তো abo birodhi dol ni bagwi phan phainai, abo chini treasury ni bagwi phano, abo khe kwchalangmang, kwchalangmang, chwng tabukbo ADC poripurno wngya kho, ADC ni yago shokti chwng tiphai manya kho. Chwng abo treasury bench no chwng je bill ri phaikha hinkhe, yes, nwng study khlai di, kintu kisisa ni karone nwng omono kwcharnani bagwi alochona khlainani hinwi thango. Karon chini oribeshon, kaisa oribeshon wngnani khe chwng 5 mas, 6 mas nango. Aboni thangwi tei waisa ma khlai laiya nwng. Hinkhe chini late wngwi thangpaio. Obo hai kheno bibhinno somoyo chini bill rok pass wngyani bagwi chwng tini ADC chini poripurno wngya. Haini bagwi chwng o jagao jotono kisa misa songsodhon khlaimani pore chwng pass khlainani rohornai, tei waisa chinta khlainani, tei waisa phuru tisa lainani hinwi tongkha kheno chaya. Chini license, tei kaisa tongo trade license. O license tongni bagwi oro jekhane 385 ta, 385 ta ni uporo chwng je license rwnani samani o jaga chwng nukjago sob somoi kaisa manwi phalnani hinwi license nakhe tei kaisa manwi phalo, kwbangma omo phalnai hinkhe tei kaisa phalo, o jaga chini gondogol nangwi thango, chini thik khe revenue collect khlai maya. Jemon nokni tabuk chwng hardware, loha, rod, rod phalnani dukano, rod phalnai hinwi saka, bo rod ni logi logi som bo phalung hwnkhe, som bai rod kintu milikha hwnkhe rod wngkha wngwi thango, borisa chai thangpaio. Hwnkhe bini tabuk rod bo thangnai, bini business bo nosto wngwi thangnai, chini revenue bo phaiyanai, chini Tiprasa rokno chwng bwskango bo twlangwi thang manya wngnai. Haini bagwi aborokno nainai, chwng kaham khe je jani wngkha mano abo jagano rwinai bini wngkha khlainani nango. O tei forest ni bagwi to chini Debojit bo chini borom gwnang ano kaham khe sai kwlangkha, ang ah jaga tei saliya. Hwnkhe obono ang koinani muchungo joto adong rokno chwng aswk formality phunukya karwi nai. Ani bo o jaga kaisa boktobyo tongo, ang bo khoroksa MDC, omono protibad khlainani ani bo odhikar tongo, aro bo borok tongwi rohorjak. Chamano porjonto birodhita khlainai, narwgwi tongkha hwnkhe, thokalai lainai, kaisa dulani khangrai ongkhorwi thangmaya hai, masa kakhe tei masa sokri nanogo abo hai wnglainai. Ani bagwi joto adong rokno ang koinai, ani wngwi ang koinai, omono chwng jotono bwkha khulugwi nai, pass khlai rinai kha kuphur khe chini next step o chwng thalaiano, ani bagwi ani kok oro mwthaknai, hambai. Mizo, other waisa kok sanai rok bo, Bangla kok sanai rok bo, bai chwng ma khibai, bo chwng boro add khimai khe chwng chanai. Ambai chwng borok sisa salaimai khe chanai, bill to pass wngthung, kintu tre chwng tre khe nugo boro chwng Chini bibinno pararo chwng nugo, chini Dumbur, besibak Dumbur o, chini Gondasora, Gondatwisa area o, romnai fishery rokni chwng no phuru phuo chwng thanai, lai thanai rogo chini fishery romnai rok nuk maio. Abo kintu bo koyek bosoro chwng nuk maya wng tongo, romnai rok. Ebong borok bo chini borok chwng add khimai khe chanai bo abo bo, jate romnai rok bo jate purbe phuo HC ni, HC welfare ni hiye nuk ya romnai rok. Hinkhe chwng bo chini ST ni madhyome chini bo riyatma wngthok, bono chwng add khe chanai, bono san nainai khe. Tei khe 37 page, ADC area o urban development hiye keha fund tongo, o riyamo boro semo tongo, bo ki ADC area o de wngnai, na ki ADC ke urban development fund ki, bo ke pulung de na ki add khiyam de, abo ke abo sa sam chuo, abo ko naina nangnai, abo sisa chwng discuss khimai khe chanai mon twiye. Ambaye chwng bodi bill no chwng tiyanai to nangnai, arpho chwng bill no naiye ta sisa discuss khiye chwng bodi ma no tek mak maiye khe nangnai, chwng ruling chwng jo birodhi bench achuk tongpho chwngno bo sisa chwng sunglai khiba khe chwng bo chanai, chwng opposition khiya, joto bill no chwng pass wngtho. Arpho chwng bo bill no jate naithok khe bwskang bagwi chwng bill kaham khe wngtho hinwi chwng kabo. Abo jotono khulumkha.